Chers compatriotes, nous voici au terme de l'année 2013, une année mémorable à plus d'un titre. 2013 a en effet été une année difficile, mais elle a aussi été l'année de tous les espoirs. Une année difficile parce que les efforts consentis pour susciter la croissance et le développement de notre pays ont été fortement entamés par la guerre qui a sévi dans une partie de la province du Nord Kivu. Deux mois durant, les territoires de Rutshuru et de Nyiragongo ont vécu des moments dramatiques qui ont ému l'ensemble de la communauté nationale. On se souviendra cependant aussi de 2013 comme une année de victoire. Victoire incontestable des forces armées de la République démocratique du Congo sur une énième pseudo-rébellion voulue, conçue et organisée pour déstabiliser notre pays. Victoire de notre diplomatie qui a permis de clarifier la situation dans la région des Grands Lacs et d'accroître le nombre de nos amis sur la scène internationale. Victoire des valeurs de la République et du pacte républicain, du patriotisme des Congolaises et des Congolais, de la conscience et de la cohésion nationale. Unis comme un seul homme, notre peuple s'est en effet opposé à la balkanisation de notre pays. Objectif inavoué des rébellions à répétition, notamment à l'est du territoire national. Il ne pouvait y avoir de message plus éloquent pour traduire le prix que les Congolaises et les Congolais, dans leur diversité, attachent à l'unité et à l'intégrité de la République démocratique du Congo. Un des moments le plus fort de l'affirmation de cette primauté du destin du Congo sur toute autre considération aura été la tenue du 7 septembre au 5 octobre 2013 des concertations nationales qui ont rassemblé les représentants des forces vives de la nation. Mettant leurs divergences de côté, ils ont, sans complaisance, analysé les réalités nationales, affirmé une fois de plus leur attachement à la nation congolaise et pris des résolutions qui permettent de renforcer la cohésion nationale, d'approfondir la démocratie et d'accroître l'efficacité des efforts entrepris pour l'émergence économique et sociale de notre pays. La mise en œuvre de ces résolutions va se poursuivre et s'accélérer dès le début de l'année 2014. Le crédit pour la réussite de concertation nationale
revient à la classe politique de notre pays et au peuple congolais dans son ensemble. Le consensus qui s'en est dégagé a favorisé la mobilisation du peuple congolais en appui à nos forces armées en pleines opérations contre les forces négatives. Je voudrais donc, une fois encore, et en votre nom à tous, féliciter nos forces de défense, de police et de sécurité pour leur bravoure et la qualité du travail abattu dans des conditions souvent difficiles. Que ceux de nos vaillants soldats tombés sur le champ d'honneur au courant de cette année 2013 qui s'achève trouvent ici la reconnaissance de la nation. Chers compatriotes, au moment où nous saluons l'avènement de l'année 2014, j'en appelle une fois de plus à la vigilance tous azimuts de Congolaises et de Congolais. Comme en témoignent les événements tragiques, la capitale et la ville de Lubumbashi ont connu ce 30 décembre 2013. La victoire de nos forces armées sur les forces du mal ne nous autorise pas à dormir sur nos lauriers. Ceux qui fondent leur avenir sur le projet funeste de la déstabilisation de notre pays n'y renonceront que si celui-ci s'affirme comme une puissance à laquelle on ne peut s'attaquer sans conséquences. C'est dans cette perspective que les actions en cours vont se poursuivre afin de doter notre pays de moyens nécessaires pour garantir la paix et la sécurité de ses populations et pour atteindre les objectifs qui s'est fixé à travers le programme de la révolution de la modernité. Puisse l'année 2014 être celle de la matérialisation pour chaque Congolaise et Congolais de la devise de notre pays. Paix, justice, travail. Pour que vive à jamais un Congo uni, fort et prospère. Bonne et heureuse année 2014 à tous. Que Dieu bénisse notre pays, la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Voilà des messages de vœux adressés.